ngasi yaifarawa numit Nanauba Hospital Foundation Day ga mari leinana lingbirakliba khwai khibikpu Nanauba Hospital gi maikaidagi ikai khumnabu utcheri ngasi hospital asida aikhoi khwai pumnamakpu ason ana seba tawba phanganbiriba chauraba hospital asigi founder mingoina panjarabada shara chawbabu hospital asiga mari leinana wahi kharadang phongdokpiranaba stage thakta lengsin biraknaba haijari tilliba mayamadu khoba khurei ahanba muktada function asibu saruk yaba lingbirakliba khwai khibikpu ikai khumnabu utcheri amadi hospital asibu thawai hakchang yauna section awa anathi dana thabak tawbiriba staff singbusu haini alitana thagachari ngasi phibam masibu yohlakpada masi haraga achawbadu mamitagi mapi sinthare aigi ima amadi nanao madudagi wangang bangamdaba makai thamoi sokna hikna kablai Chawbugi loina bi Dr. Eliza amadi Dr. Chawbugi machanupa chahi mari muktangari ba machanipa adu Eliza gi famfamda famhalamlaga Eliza du stage thakta achawbugi nakta changlai achawbusu Eliza da yenglaga mayam warau biroi wahai adu hairamlaga achawbudu thokre Eliza su achawbugi mityeng adu khangladuna function adu Dr. Eliza na makha chatha hore achawbadu kanasu yaudana magi gari adu yamna thawai mapi tabasu lepte haukibasing mathang ningsinglai Nanaubadu harau mayum tamna chelai cheliba lambi dusu hanna yengde Nanaubuna lambi adu haijilakpada gari macha amagi mamangda chensilure gari macha adu khami Nanaubadi gari duna thomdringaida hana tukrabani ayo ma gari thoduna lakliba masak khangdaba nupa aduna sokpro namitu yenga chenba yadro Nanaubuna khumlai namitu udro nangdi namitu udro mina chelaise aising siramladi nang aising bangamgadra masak khangdaba nupa aduna mo kayangang nangbo gari mamang sida chensilaklaga sellogi hairo ha Nanaubuna mu khumlai yare sana tumina chalhoro nang nungaiba numisidane dawa yagadaba mande tupiyo makso huranbe hek maladana ayuksidabu nupa aduna mu haire si angang sidi mawong amanine nang aina nakhong na khutto punsilaga pukrida thadauro ha angang nena machin ikan hekalladana ba tawribadu ubada Nanaubagi mapubu pokpa Nanaubagi mapu chandrana uriduna prap changsilaklaga hai susua nangbo namada nungaiba pau tamni haidana chen khraga kaidauraba ahaladuna changlakpada upliba tupi mask mathang lokthorei Nanaubadu sakhangdaba nupa aduda mamit kuptani yengkhalei wang chawraba saban koiraunaraba mit tumtak tawba naton parap tawba chinba masigi mathakta pumnamak pumaguna hapliba tanglap tawba chirai yengbagi mifam hongningdaba sakfamni Nanaubadu nupa aduda yengna hairei ai changamage pupu sakhangdaba nupa aduda hanna yenglaga mayum lomda chensinkre Nanaubadu thongal lomdagi hatu chelai makhutta khabarsu pairi sumang matonda leiriba konthong aduda makhongdo pallaga mutusili ayo Nanaubagi mama tombi kethil thoknaba mana masing adu mangolda pullaga le Nanaubana tusinbadu ubada tombina haima ibungo nangbu tapna chatpa yadabro sokpro mamana hanglibadu khumdaba makai mayambo ina hanglai ima akhoi tachawdi nayambadi hojikta makhong hamluni haidana maning changkhibani kaidawre Nanaubadu maning lomda chensilai aduga achawbana makhong hamliba washroom adugi thong aduda makhutna hanjin thilli tacho loi jubho khara hamadi yare tholo he angang khong hambasi phawdi ining tamna hamjagedana mangoldagi mama tombina haima Nanauba karino nang tawridubo nayambadu khong hangfam khangleroine achawba washroom dagi tholaktuna setliba khudai aduda makhuttu teithoklaga Nanaubagi mana adu kanna leithali aduga hairei khong hambasi phaw fajana hamandaba ayo tacho thado habani tacho nungaiba pau tambijero